Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas peb cov nyiam nyiam yus daiv nyob rau hauv Facebook los yog YouTube no yom. Hnub no kuv zoo siab, hnub no yog hnub tim 29 lub hli 12 2021 na, kuj tsis tau txog 2022 thiab. Hnub no ces kuv cov daiv nws pw dhau caij ntuj no ces nws sawv lawm na yom. Kuv cov no ces nws sawv ntxov kawg li, ces ziag los nws pib sawv na, ces kuv ua lub taub li no ces hnub no kuv yuav qhia rau peb hais tias yus yuav ua li cas, yuav yug li cas nws pw hauv lub taub nws tawm los thiab nws thiaj tsis tuag caij ntuj no na ne yom. Ces peb qhib saib lub taub no yom. Tej zaum peb txhia nej phooj ywg nej yuav xav hais tias lub taub uas yog yav raj xyoob no na yom, ces nws yuav khoob xwb, tab sis kuv yuav qhib rau hauv rau nej tias yus yuav tsum ua li cas rau hauv es daiv thiaj tsis tuag no na yom. Peb sib tog saib na. Kuv qhib rau peb saib na yom, kuv qhib, tsis muaj twg thaij rau kuv qhib ces kuv muab xov tooj cheem tso. Kuv li no xwb na phooj ywg na. Tej zaum peb yuav xav hais tias kuv yuav ua lub tog raj no hauv li khoob no, tab sis qhov no qhov tseeb tiag na yom. Qhov tseeb tiag ces kuv ua li no na. Nej cov tsis tau paub ces nej yuav kawm na, nej cov kwv tsis tau paub ces nej yuav kawm. Hauv no ces kuv txua tog pas ntsaws khoob ib lub qhov ib lub qhov li no rau hauv na, ces lub qhov tawm nyob rau ntawm no, ces nws daiv thiaj li ciaj na. Ces peb cov uas nej cov nyiam yus daiv yam kuv no ces nej yuav tau saib kom zoo kom meej. Nej kawm lawm ces nej coj mus ua, nej thiaj yuav tau raws li siab xav na. Hauv tsaus ntuj kawg li yom. Zoo li no mas pw caij ntuj no thiaj tsis tuag na. Hnub no kuv cov sawv na, kuv cov no sawv ces kuv yuav pib npaj taub rau, ua thoob rau ua taub na yom, rau lawv nyob yom. Zaum no ces lawv pib ua taub mus xwb phooj ywg na. Zaum no ces cia peb saib hauv saib na yom, hauv saib yuav muaj dab tsi os. Tsaus ntuj li tsaus ntuj xwb. Ya thiab yom, ya muaj ceem kawg. Hauv ces tsaus tsaus ntuj puag tom ub xwb. Ces kuv ua li no na, kuv ua li no qhia rau peb ib txhia phooj ywg nyob rau Facebook los YouTube lawv zais zais siab ces lawv tsis kam qhia qhov tseeb li. Tab sis kuv ces kuv tsis nyiam zais siab na yom. Kuv qhia qhov twg ces kuv qhia tseeb tseeb rau peb xwb. Ces peb cov uas peb nyiam kawm no ces peb nco qab ntsoov hais tias yuav ua li no yug li no nws thiaj li tsis tuag na phooj ywg na. Ces vam thiab cia siab tias peb cov phooj ywg, peb cov uas nyiam yus daiv ib yam li kuv, ces peb yuav paub hais tias nws zoo li no thiab no na yom. Ces hnub no ces kuv cov daiv no nws sawv na, ces nws yeej tsis kam pw hauv li os. Nws yeej tsis pw li ces nws yeej sawv os. Ib tug nkag rau tod na, ib tug nkag mus hauv na yom, nkag pw hauv qhov na, nkag mus hauv qhov na, hauv zoo tshuav ib tug thiab sub los yog li cas pom tsis meej kiag yom. Tshuav ib tug pom tsis meej li. Tsaus ntuj li ces kuv ua li no xwb. Tsaus ntuj ces kuv muab qhov paj no xiab thiab. Muab ib qho paj no yom, ib daim ntoo, ib daim ntoo li no thiab, ib daim ntoo hauv qab me me no thiab, ib daim paj thiab, tseem muab ib daim ntoo tuaj saum toj thiab. Muab plaub tug ntsia hlau no ntsia na yom, ces thiaj li tsis no ces caij ntuj no lawv thiaj tsis tuag. Ces lawv thiaj li nyob caij dhau caij ntuj no na, daiv thiaj li vam na. Ces peb cov nyiam yus daiv ib yam li kuv no ces peb nco ntsoov, yog nej muaj siab tiag no ces nej ua li no ces yeej ciaj thiab nej yeej ua tau noj xwb. Ces peb yeej yug ciaj xwb na yom. Lwm zaus peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj na yom. Peb npaj siab saib rau yav tom ntej uas kuv yuav ua taub ua li cas na. Kuv qhia mas kuv qhia tiag tiag xwb, kuv tsis dag na yom. Kuv tsis dag peb cov phooj ywg na. Kuv yeej yug ntau xyoo los no ces kuv yeej paub tias yuav ua li cas yuav ua li cas na yom. Thaum ntej kuv tsis paub ces ib txhia phooj ywg lawv ces lawv tsis kam qhia tseeb na yom, lawv qhia dag dag rau yus hais tias kom ua li no ua li no, yus kawm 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 tsis ciaj. Tab sis mas kuv mam xav, ces kuv mam li ua li no nws ciaj na yom. Ces peb nco qab ntsoov, peb ua li no mas thiaj ciaj na, thiaj tau yug na phooj ywg na. Hnub no nws sawv na, hnub no hnub tim 29 lub hli 12 na yom. Kuv cov no ciaj ntxov kawg na, sawv ntxov kawg. Zaum no ces lawv tsis kam pw hauv li os, ces lawv tawm nyob nraum no ces tuaj noj zib mus lauj, muab kab muab me nyuam muv rau lawv noj lauj no yom. pub me nyuam muv na, pub me nyuam muv rau lawv noj ces lawv thiaj ua qe thiab na. Ib co plab zais zais xwb zaum no yom. Cov plab zais zais no ces lawv ces npaj ua taub tam sim xwb na. Zoo tag tag phooj ywg na. Hnub no ces tsis tshav kub thiab, tshav kub tsis tshua heev ces kuv cov qos tsis qhuav ces kuv nyob thaij YouTube, thaij kuv tej daiv rau hauv YouTube peb sawv daws saib sib cog kawm no yom. Kuv kuj khwv khwv xwb na, kuv tsis yog neeg muaj thiab, kuv khwv khwv xwb, ua liaj ua teb xwb na yom. Tej no ces yog hav zoov yoov zug daiv kawg li na phooj ywg na. Peb laj teb chaws no, peb tej liaj teb chaws no ces yoov yug daiv xwb. Yog nej muaj hav zoov ib yam li peb no ces nej yug daiv los kuj tau ib yam nkaus na yom. Tej no mas yug daiv vam tag tag na. Tiam sis ib nyuag tu siab zog uas ntawm peb no tsis tshua muaj daiv liab ces Hmoob sib txawj txawj lom ces lawv siab siab phem ces lawv lom lom tuag tuag ces peb sib yug daiv daj xwb ces kuv thiaj li ua daiv daj thiab yug daiv daj thaij yug daiv daj rau peb saib no yom. Ces cia siab tias peb yuav sib pab thiab sib qhia mus ntxiv yav tom ntej na yom. Nej cov tsis tau paub los nej kawm thiab, nej nco qab ntsoov tias lub tais no ua li no thiaj ciaj na yom. Nyob ntawd na, tawm tuaj ntawd lawm thiab, tawm tuaj ntawd nkawg hauv. Ces ua tsaug ntau, peb sib ntsib no xwb.